Hej, siemano, jestem Szymon. Dzisiaj będziemy nagrywać Lego. Zobaczcie, jak ono wygląda. Dobrze, otwieramy. O, wyciągamy worek. Tu jakieś numerki, czy nie? Nie ma. Pudełeczko trzeba jakieś. Pudełeczko. Skrzydła wielkie. Zobaczcie. Są o takie skrzydła też. Plastikowe. Nie dziwię się, dlaczego to jest plastik. Jeszcze w tym ciągam jest. To wszystko? Chyba tak. Dobrze. No, to jest pierwszy. No nie, już na start takie trudne. Nie, takie. Takie. Zobaczcie, oto już podłożeniu. Większość części była trochę skomplikowana, więc tata mi to zbudował, ale ja zbudowałem to. Może nie ten środek, tylko o to zbudowałem. A już zaczepiam. O tutaj tak łapię za tą część. Nie łapię za kółka, bo wtedy się nie kręci. Tylko o tak, o tutaj. Za skrzydła, o tutaj i tak się tu kręci. Skrzydło ma uszkodzone, trzeba do mechanika. Już po remoncie, pięknie lata.